Traction turntablism. Traction turntablism. Traction turntablism. Traction turntablism. Tiada Roma hindi kundi kembali akadu sejarah di waktu dahulu. Dimulai tahun 803, harimau nan salatan manggaum mulai menggigit lihia adai lamu galet tua pacar dake surau koto tua panandu mulai angkek saga kaum adai mamakia iko adalah warisan nenek moyang kaum padri mambale syarak bukanlah suatu pilihan batung buat di kubur rajo cie kampuang hilang dinyo dalam samalam sianan bana sianan salah nak punya semesta alam yang tahu. Dalapan balai kosong ampek salah satu tuanku menyerang ke bukit batu patah Istana Pagar, simbol dari kekuasaan kaum ade habis tabaka Pusako hilang dimakan tanah, ingin tua kaum ade gugur di pertempuran. Dalapan balai 21, company datang membantu kaum ade kanai pula dijajah rupunyo. Bendera merah putih biru bakibar di tanah Minang. Surat perjanjian palsu sumpah duto Batavia tak keke kalah masang. Dalapan balai 25, terjadi gencatan senjata sabab di pulau Sabarang nang gadang sang pangeran nan disagani di Ponegoro maajak balando parang alah bani pulau si pirang lado di poenyo babalia di tanah kotuanku para imam indah amwa bakompromi penteng di dalu-dalu jadi saksi. Ratchet turntablism. Ratchet turntablism. Dalapan balai 33 Bukit Marah Palang bersuaro integrasi tarik cuplak katu japato adai basan di syarat-syarat basan di kita bulah mulai basatu melawan company gilo biarlah tanah memerah darah asa barang kek mereka dari tanahku penteng di bojo tak kapuang mari yang mode hujan tujuah bulan lamonyo baru tak jadi senjato de balando ko tukang kicuah sang imam ditangkok dibuang kalau termina hasa. Ratchet turntablism. Ratchet turntablism. Turntablism. Ratchet turntablism. Dalapan balai 38 padri jatuh sudah di antara para tuanku adonan hilang di rokan adonan syahid di pidoli minang kabau indak punyo awak lai karajorodi di paso kopi ditanam gadi dijual ke pelabuhan matrilineal direngguik baganti jo undang-undang company di pangasingan jauh sang imam menulis tapi sejarah diputar jo tangan-tangan nanjai culicik gundokan dua marato di balik kabut sejarah. Oh hai anak, kemanakan? Sabo cucu, jangan-janganlah kau bakal lalu sampaikan parang padri bukanlah sekadar perselisihan saja tapi tantang harago diri, tantang melawan penjajahan, tantang daranan dasera untuk alapeh dari Balanggu Sasek. Sambuah darah pejuang mengalir di sungai Batang Ombiling yang namanya tak lupakan. Bilo-bilo ada waktu jorah sakit caliak lah coba harian Steinmetz di Liden.